Ақыҭанхамҩеи атуризми ҳаекономика шьагәыҭс иамоу ахырхарҭақәаны иԥхьаӡоуп. 2023-тәи ашықәс иалагӡаны Аԥсны ақыҭанхамҩа аихьӡарақәа иарбан зҵаарақәоу иӡбамкәа иаанхо, абарҭ ртәы адырраҭара «Амчра»-аҿы иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Беслан Цыба-иԥа, мшыбзиақәа, иҭабуп аиҿцәажәаразы аамҭа ахьышәыԥшааз. Азҵаарақәа рахь ҳаиасып. 2023-тәи ашықәс азы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 100 миллионк аԥара ақыҭанхамҩаҿы иара апрограмма иазоужьын, иарбан хырхарҭақәоу иззышьҭыз, насгьы иааидкыланы шаҟа проект нагӡои? Ари ашықәс азыҳәан ҵыԥхтәи еиԥш убригь 100 миллионк азоужьын, 180 проект ахархәара иоуит, 80 миллион аԥара абри азыҳәан иоужьын, уи аҵиаа ааӡара, аус адулара, ақыҭа-алых амаҵзурагь, абарҭ зегьы еидкылан, нас иҟаҳҵақәаз иара арахә ааӡарагьы аԥхьа инаргылан. Иазгәаҭатәуп хырхарҭа ҿыц иҟаз еиҳараӡак ауаа ақыҭа инхо имаҷу атехникала ҳрыцхрааит, сынтәа мотоблокқәа, трактор хәыҷқәа, абри ирымоу анаплакы аус адулара азыҳәан. Абри ҿыцны иалагалан 115 хкы техника ауаа ишаны ираҳҭеит. Егьирахь 45 нызқь еиҭаҳатә ауаа ишаны ирыман абарҭ аганахьала 77 гектар ахархәарахь инеит. Уи изы аҭагылазаашьа ыҟоуп, нас, иаахыркәшаны иуҳәозар, сынтәатәи абиуџьет ахьӡала иҟаз. Сынтәа анхаҩцәа рҽаҩра зеиԥшрахеи аџьықәреи аҟәыд уҳәа? Аџьықәреи еснагь иазымхароуп, ауп, нас ижәдыруеит, аџьықәреи арахә рзыҳәан аҳәаа нырцәынтә иахыганы иааргоит, аха ауаа афатә азыҳәан иҟарҵаз аарҩара ыҟан, аха ҵыԥх аасҭа еиҳаны иҭаргалеит сынтәа. Ҳара иҳауа информациала 16 нызқь инеибжакит тонна сынтәа аџьықәреи ыҟан. Ҵыԥх 11 нызқь ракәын иҟаз. Уи нас ауаҩы ицеиҭеиԥсоуп афатә азыҳәан имоу. Егьирахь усгьы нас арахә рзыҳәан, егьырҭ рзыҳәан инарзымхо наҟ иааргоит аџьықәреигьы, иара акомбикормгьы ус иҟоуп. Аџьықәреи цәгьаӡам сынтәа, аарҩара шаҟаз ала, убригьы ачымазара ахҭнакит, аџьықәреи аԥсуа ахаангьы ихәшәтәӡомызт, аха шьҭа хәышықәса ҵуеит убри ахәшәтәра ҳаҿуижьҭеи, ачымазара ахьҵысуа, ахәаҷ ахьҵысуа, нас атехника наҳашьҭуеит, ианмаҷу ирыхәшәтәуеит. Нас уи хәыҷык иахәазар акәхап, иаҳа еиӷьхеит сынтәа, иҽеимхеит ҳәа ҳазҳәом, азнык азыҳәан аарҩара инакылт, аха ауаа иҭаргалеит, ацифра иҳауз ала, 16 нызқь уи есышықәса ироуоуп. Амашьына-технологиатә станциақәа ҳраионқәа рҿы аус зуа рҭагылазаашьа зеиԥшрои? Амашьына-технологиатә станциақәа аус руеижьҭеи шьҭа маҷӡом, 2011 шықәса аахижьҭеи. Ирымоу атехника ресурсқәа иаҳа еицәахеит, рҭагылазаашьа хымԥада иаҳа иуадаҩхеит, аха убырҭгьы нас 5-6 миллион есышықәса абиуџьет аҟынтәи иазоуҳажьуеит, иаҭаху амаругақәа раахәара азыҳәан. Атехника хыԥхьаӡара ацҵара аҭахымзаргьы, рхаҭабзиара маҷк иҵегь ацхыраара рҭахуп. Уажәы рыцҳарас иҟоу абригь сезон усуроуп. Абарҭ атехнологиатә станциақәа, атрактортә станциақәа есышықәса асезон аныҟоу иазхаӡом. Убысҟан ауп аимак-аиҿак аныҟоу, абжьааԥны усурада игылоуп, нас асезон аҟам, иара абри уаҳа ақыҭанхамҩа ацәаӷәарақәа, ҿыц адгьылқәа ахархәара ахьамам азыҳәан, нас абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри аҟынтәи нас дара иадырбо аусқәа иара абаланс анҳарҭо, 300 ҳәагьы ҳдырбаӡом, иҟаӡам, избанзар, иаԥыргазар ишаны атехника зҳарымҭо рҳәоит, аха ус иҟауҵар, нас ҳапроектқәа аус злаҳуа ҟалаӡом, џьара ҳәынҭқар уск ҟаҵатәхазар, ма проектк ҟаҵатәхазар, усҟан анхаҩы иуҭар иара ихатәхоит. Убри аҟынтәи макьана иҟазароуп, нас, ацхыраара рыҭалатәуп, есышықәса ҳшаҿу еиԥш, ицәгьа-ибзиа акызаҵәык ҳара ишьақәҳаргыло ахә ацәаӷәара азыҳәан иаҳҳәап, ма алаҵара азыҳәан, маҷк иуадаҩуп анагӡара. Нас уи техника цыԥхьаӡа, атрактор цыԥхьаӡа ауаҩы дадгылан даҳзышьҭӡом, дара амеханизаторцәа ақыҭаҟны ианнеилак, нас ари акы зҟын ицәаӷәои дареи еицәажәан, нас игәамԥхаргьы ихә иациҵоит, уи аҩыза афактқәа анҳамоу, нас ираҳҳәоит, иныркылартә еиԥш, аха зегьыҵәҟьа иҳауеит уи асигналқәа, нас абра ҳара хәба ҳәа иҳаԥхьаӡеит ацәаӷәара гектар, дара 7000 мааҭ аԥара сшәеит ҳәа, нас адырра ҳарҭоит. Нас ԥсыхәа ахьынӡамоу ус адаҳулоит, аха ицәгьоуп анагӡара, хәыҷ маҷк убри аҩыза аҭагылазаашьа ауп. Аҵиаа ааӡара, арахә ааӡара ҳалацәажәап, абаҳчақәа, аферма маҷқәа рхы шԥаадырԥшуеи, лҵшәақәас ирымои, насгьы аҳәаанырцәынтә иаагаз арахә араҟа иҿиама? Аԥхьаӡа иргылан нас иара сынтәа 2023 шықәса ақыҭа аҿиара азыҳәан нас ицәгьамкәа мҩаԥыст аамҭа иара иҳамоу иҳалаҳагӡо ала. Ҳалагап арахә ааӡаратәы, уи 2021 шықәса азыҳәан абри апроект, ақыҭа анхамҩа арҿиара иазкыз, Татарстантәи иаагаз арахә 90 хы ахьаҟаз, нас инармыгӡаз ауалқәа ыҟоуп дара Татарстан аганахьала. Уи ҳара ҳаиқәшаҳаҭра ишаҳәоз ала, уахь иалаҳҵеит ашәа-бӷьыц абри, нас ишынармыгӡаз, убри аҟынтәи Татарстан ақыҭанхамҩа аминистрра ҳара ҳаинтересқәа убри ирыхьчоит, ицоит аӡбара, арбитражтә суд аҟны, иазгәаҭоуп 1 200 000 мааҭ аԥара идыргьежьран иҟоуп. Уи нас ахара рыдырҵахьеит, уи изыхҟьаз дара ииашамкәа имҩаԥыргаз аусқәа роуп. Агьырахь ара иааргаз аҟынтәи нас изааӡоз раҟны нас хәхык ҳара иаҳдыруа комиссиа ишьақәнаргылаз, нас хәхык ҳцәыӡит, 90 хы ахьааз. Егьырҭ зегьы иҿиеит, ибзиоуп, нас измоу Тҟәарчал араион ирымоуп, Аҟәа араион аҟны иҟоуп, Очамчыра араион ыҟоуп, иахьыбзиақәоу ыҟоуп. Нас уи ҳара излагәаҳҭаз ала ицәгьаӡам иара аҳәаанырцәынтәи абарҭ иҩызцәа апородақәа арахә раагара, аха ҳара иҳамоу аҭагылазаашьа аҳәааҿ усҟангьы изыхҟьаз хәымш аҳәааҿ игылан, амашьына арахә зықәгылаз, нас рӡыжәра ыҟамызт, рыфатә ыҟамызт, иара излааргоз амашьынагьы дара ақәышаҳаҭра ишаҳҳәоз акәымкәа, амашьына ирласны еиқәҭыршәаз машьыноуп, нас уҩыза алшарақәа амаӡам, уа иахьҭагылоу акры рфартә еиԥш, акы аӡы дыржәуа. Абарҭ ахҟьаны ачымазақәа ирыхьыз, нас ауаҩы арахә иауеит ааха, нас изымчҳауа. Убри аҟынтәи абас иҟалеит, уажә ҳара ҳапроектқәа, нас аҩныҵҟа, Аԥсны аҩныҵҟа арахә ааӡара иаҿу, убарҭ рҟны, нас усгьы ирҭиуеит, убри аҟынтәи абри ҳапроект иалахәу убырҭ ирымхны апроектқәа раҳҭоит аҿиара азыҳәан. Сынтәа 30 хы рҟынӡа инеиҳаны ирымаҳхит ара арахә аӡара иаҿу, нас араионқәа аҟны апроект иалахәыз ираҳҭеит. Нас уи аҭагылазаашьа бзиоуп, ирҭахыз, ирбаз, рыла иабаз дара уантәи иргеит, убри аҟынтәи нас амҩа иқәкымызт, џьабаа днамырбеит. Нас уи аҿиара, ҳара ҳазхәаԥшуаз акы заҵәык убри акәын, ҳа иаҳҭахыз арахә Аԥсны аҿиара азыҳәан наҟ аҳәаа нҭыҵынтә иааугар, нас хыԥхьаӡара иацлон. Ибзиахоит, аха нас уи иацқәа рацәоуп, акарантин иатәу аҳәаа, нас Урыстәылантәи уажәы алгара цәгьоуп арахә. Убри аҟынтәи маҷк, хәыҷык ҳацәхьаҵуеит абри арахә атәы, абри апроектқәа ирылагӡан. Аҵиаақәа еиҳарак ақыҭа аалых аус адулара, абарҭ ахырхарҭақәа еиҳа ҳҽазаҳкуеит. Арахә ааӡара знапы алаку иҭакны ирбома, агыгшәыг ашәарҭара ҳәа акыр ҟанаҵома? Мап, арахә ҳара изаҳҭаз урҭ хәба, фба, 11 хы аҟынӡа еиҳамкәа ираҳҭеит, урҭ рырахә дара ирыла рааӡоит, еиҳарак ақыҭа хәыҷ маҷк ашьха зааигәақәа роуп, урҭ нас ашьха иабоит, адәы иабоит, насгьы Маркәыл ақыҭа аҟны ҳара иара абри арахә рҭра аргыларазы ҳрыцхрааит, нас уажәы ааигәа агәаҭара азыҳәан ҳаҟан, ибзиан ирымоуп арахә рҭра бзиа, нас ажәбора бзиа дыргылеит, ирахә иааӡартә еиԥш, уажәшьҭа ҳаԥхьа иҵегь ацхыраара иҭахуп, нас техника хәыҷык иҭахуп аҟашәа изгалара азыҳәан. Нас убыс иҟоу ахырхарҭақәа нас иаҳа ҳацхраауеит. Егьирахь ус аҳәаанырцәынтәи, ҽаџьарантәи арахә аагара макьана ҳазхиам, ус уи аҭагылазаашьа ыҟаӡам шьҭа. Аҵиааӡара ҳалацәажәозар, абаҳчақәа лҵшәас иаадырԥшуеи, ршьапы бзианы иакыма, анхаҩцәа ишахәҭоу ихылаԥшуама? Ақыҭанхамҩа аҿиара миллиардла иҭахуп аԥара иҿиаҵәҟьарц азыҳәан, ауаа иаҭаху абарҭ иара арахә ааӡара аҟынгьы, нас иара ашьақәыргылара акультурақәа иҵегьы иаҳцәыӡхьоу акультурақәа ашьақәыргылара азыҳәан, аха ҳара хықәкыс иҳамоуп, абарҭ аԥара иҳамоу, иҳарҭо абиуџьет аҟынтәи ҳҽалагӡан, қыҭацыԥхьаӡа ҳнеин имаҷу наплакқәа, нас 300 000 инаркны миллионк аҟынӡа уи ацхыраара иаҳҭарц, еиҳарак уи иазкуп аҵиааӡара аҟын, абаҳчақәа, нас азаԥҵара аҟын, гектарк аҟынӡа, гектар бжак аҟынӡа, гектарк аҟынӡа, нас адгьыл аус адиуларц, игәы гәҭажьны иҟоу адгьылқәа аарыхра ахьымцо, ҿыц ахкаараҿы ҳицхраауеит, иаҳҭоит адаҷ, иаҳҭоит аҵәҩан, техникала, нас ацхыраара раҳҭоит арыцқьара ахьаҭаху, ацәаӷәара ахьаҭаху, аӡы азыҳәан иаҭахызар, нас скважинақәа ҟаҵаны, абарҭ аҩызцәа ацхыраара раҳҭоит аҵиаақәа аҟны, иамоуп алҵшәа, избанзар ҳара ҳзыцхыраахьоу, абарҭ ахышықәса иалагӡаны иаҳҳәозар, 160 гектар рҟынӡа адгьылқәа ахархәарахь инаҳгеит. Абарҭ ахышықәса иалагӡаны. Сынтәа уҳәозар, нас, абарҭ ахырхарҭала 99 миллион аԥара азоужьын ацхыраара аҵиаақәа рзыҳәан. Уи иаҵанакит, нас, абарҭ аиҭаҳатәқәа раагара. Сынтәа мацара 84-ҩык проектқәа иалахәыз аҟан ақыҭақәа рҟынтәи. Убри иаҵанакит 77,7 гектар адгьыл ахархәара иоуит. Нас иара убарҭ иалагӡаны иаҳҳәоит, арԥхарҭақәа хԥа дыргылеит, нас ауҭраҭых ахьарааӡои, аиҭаҳатә ахьырааӡои. Абарҭ рҩызцәа, нас, қыҭацыԥхьаӡа уи иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Гагра, Гәдоуҭа иаҳа, Гагра иаҳа имаҷуп, Галеи Гагреи иаҳа имаҷуп апроектқәа. Зегь раасҭа Очамчыра ахархәара амоуп апроектқәа, араион иаҳа ақыҭа анхамҩахь иазааигәоу, адгьылқәа ахьҭацәу, нас Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь. Абарҭ араионқәа аҟны, нас, ахархәара иаҳа ирацәоуп, иалахәу иаҳа ирацәоуп азыҳәан. Ақыҭақәагьы ус иалукаауа ыҟоуп, уи, нас, иара шьҭа ҳара ҳсайт, ақыҭанхамҩа асайт аҟны иҟоуп информациа зегьы, апроектқәа анҳадаҳкыло, ианҳашьҭуа, аха иззымдыруа ахьырацәоу азыҳәан иҵегьы аинформациа ҟаҳҵара аҭахуп. Ақыҭақәа знык ҩынтә иахьырбаз апроектқәа убри ақыҭа аҟынтә иаҳа иаауеит, ирацәоуп. Сынтәа уажәы ҳаԥхьа 2024 шықәса азыҳәан 150 миллион апарламент ишьақәдырӷәӷәар, абиуџьет анрыдыркыло, ҳара апроектқәа, нас, ара ҳқыҭанхамҩа аминистрахь иаанагахьеит 300 миллион иреиҳаны. Уажәшьҭа иаҭаххоит, нас, алхра акомиссиа ҟалоит, ҿыц акомиссиа есышықәса аҽаԥсахуеит. Нас убри акомиссиа иара иахәҭоу, иаднакыло апроектқәа алхра ҳалагоит, адгылара иоуеит. Ари апроект имаҷзаргьы, аԥара иазоурыжьу, уи аҟара уаҩы илаԥш иҵамшәозаргьы, нас, иара иазнамырҳаӡеит ақыҭанхамҩа атовар иамоу оборот, егьи зегьы, аха зегь дара роуп, абри апроект Аԥсны анхацәа ақыҭа аҟны ирдыруеит. Ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас, ҳара ҳрыцхраауеит, имҩаԥаҳгоит, иацҵалтәуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Еиҳараӡак, нас, адгылара аҭахуп аинвестициақәа. Ҳара Аԥсны амал змоу ауаа, Аԥсны иқәынхо, ҳара ишаҳнарбо ала, еиҳараӡак рхы, ирымоу амал, абизнес ԥсшьарҭа ҩнқәа рахь идырхоит, асасааирҭақәа дыргылоит, иаҳа ирлас алҵшәа иоуеит ҳәа. Ақыҭанхамҩа маҷк иҳцәыуадаҩуп Аԥсны иқәынхо ҳтәылауаа рыла ашьҭыхра. Убри изы аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп, Урыстәылантәи аинвестициақәа, идуу апроектқәа зегь раԥхьа иргылан ақыҭанхамҩа иоуа аалыҵ аус адулара. Абри, нас, хықәкыс иҟоуп, аицәажәарақәа цоит макьана, уи иҳәартә еиԥш, уи изы аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха сгәы иаанагоит, нас, маҷк, хәыҷык ҳаԥхьа акәымзаргьы, наплакы ҟалап ҳәа Аԥсны, нас, переработка ҳәа зышьҭоу, ауаҩы иааирыхуа акы аимыжьыртә еиԥш, абри апрограмма иалагӡан, 45 000 шьапы ацитрус мацара иҭарҳахьеит ауаа. Нас хкы-хкыла иҵегь ашәырқәа, аҵәа, аҳа, абҳәа, ахәырма, нас араса иҭарҳахьеит, уигьы 10 000 инеиҳаны. Ну, адгьыл иагәоуҭозар, абарҭ изхысҳәааз адгьылқәа, нас 170 гектар ахархәарахь инеит, уи, нас, ирацәам, зегь зынӡаскгьы имаҷӡам иҳамоу аҭагылазаашьала. Убас иоуп аҵиаақәа рганахь. Бџьаратәла ҳахәаԥшуазар, шаҟа шықәса рыла шьҭа аҽаҩра ҭаргаларатә иҟалои? Абри ацитрус сезон, нас, ишыжәбо еиԥш, абри аҽаҩра аҭагалара азыҳәан зегьы иреиӷьны иҟаӡам, нас, ҵыԥх аасҭа еиҵоуп, аха ахаҭабзиара бзиоуп. Аха интерес иаҵоу, заа иалагеит ҵыԥх аасҭа мандарина, ацитрус аизгара. Уи зыхҟьаз ҳара абри ирыдаҳгалаз заа иҟало, даргьы анхацәа ирҭаху заа иҟало ацитрус, заа иҟало мандарина, сентиабр ҳәа изышьҭоу, сентиабртәи асорт ҳәа изышьҭоу, абри иахҟьоит ҵыԥх аасҭа ирацәаны иахьцахьоу сынтәа. Убри изы асортқәа ахԥатәи ашықәс азыҳәан иауеит аҽаҩра, арасагьы убыс иҟоуп асортқәа иаҳа имаҷны, егьырҭ ракәымкәа заа иҟалақәоу, ну, ашәырқәа абас иҟақәоу роуп, насгьы Аԥсны зегь раҳа иҟаз ақыҭанхамҩа акультура уи ачаи, сабанхарақәа ракәын, ачаи культура акәын, анаҩсан аҭаҭын, афир, ахәша аарыхра азыҳәан, аха урҭ акультурақәа ма иахьаҳцәыӡыз ҳара нас, изыхҟьаз амзызқәа, иара аҭагылазаашьа, асовет ҳәынҭқарра ахыбгалара иаадрыхуаз агара ахьмаҷыз, иахьрыцәаз, макьана ачаи еиқәырхартә егьыртә иҟазаргьы, уҩыза масштабк, уҩыза обиомқәа ҳауӡом. Ҳара ҳаиасуеит, ҳара ҳкультурақәа, абри субтропикатә культурақәа. Урыстәыла иаҳа иҟам, Урыстәыла ирыдрымкыло, убри иаҵанакуеит, нас, мандарина, лимон, киви, аҳа, еиҳараӡак, нас, ирыдыркыло Урыстәыла, араса, Урыстәыла иҟам ақәа. Убарҭ акультурақәа рыдаҳгалоит, ауаагьы иаҳа изгәарҭоит. Аҳәынҭқарратә программа аус ауеит, анхаҩцәа хәыда-ԥсада шәрыцхраауеит. Иҟалалома ахҭысқәа, апроект дара иангәыгәҭарыжьуа? Иаҳҳәап, ацхыраара рышәҭеит, аха анаплакы, мамзаргьы абаҳча ишахәҭоу еиԥш напы рзадымкылаӡеит. Усҟан аҳәынҭқарра уи аус ишԥазнеиуеи? Уи ахҭыс шԥаҟам, ҳара уажәы ааигәа телехәаԥшралагьы абри апроектқәа имҩаԥысуа, знык акомиссиа цоит, проект цыԥхьаӡа имоу аҭагылазаашьа гәарҭоит абри апроект далахәырц азыҳәан. Анаҩсан ацхыраара анаҟалалак, акомиссиа дара иахьаақәаз даҽазныкгьы ицоит, иҟаиҵаз аус агәаҭара азыҳәан, нас алҵшәа. Убри алҵшәа ангәаҳҭоз, мызқәак раԥхьа ҩыџьара ҳара иаҳбеит, нас телехәаԥшралагьы иаҳҳәеит, мандарина ахьеиҭарҳаз, Тҟәарчал араион, иара Галгьы убас хәыҷык иахьгәыҭрыжьыз, адҵа раҳҭеит имҩаԥыргартә еиԥш. Аха уи аиҭаҳара мацара, нас, азгәаҭара акәӡам, абри ҳара апроект иалахәқәоу ауаа ԥара аӡәгьы напынҵа иоуӡом. Дара зегьы ироуеит ирҭаху амаругақәа, аиҭаҳатә инаркны, иара абри апроектқәа ирҭаху аус адулага, амаругақәа, иара адгьыл ахкаага, зегьы, абарҭ зегьы-зегьы ҳара ҳзакәан, аҳәынҭқарратә ахәаахәҭра ишаҳәо ала, тендер мҩаԥганы, аконкурс мҩаԥганы абас иалаҳархәроуп абри ҳзаазго. Ҳара уҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵаӡом, абра ауаҩы данааилак, абри са ишәзаазгоит аниҳәалак, ииҳәҭан. Абра аконкурс аан акомиссиа иалахәуп, иаҳа иҳзыманшәаланы абри апроект анцалак ашьҭахь аԥарақәа Минфин ааинҳарҭалак, иара ихаҳшаанӡа атендер мҩаԥаҳгоит, иаҳҭаху амаругақәа ҳзаазго, иҳарҭо абарҭ апредложениақәа дара иаҟарҵо ала, нас, абри иазгәарҭо ала, убырҭ ахьеилагақәазгьы ҟалеит, маҷк, хәыҷык иҳаҵазкыз ахьӡми, нас, ԥсуала дареи ҳареи ҳаимадара абри аиқәышаҳаҭра иҟаҳҵаз рнапы зну инарыгӡартә ирыдаҳгалеит, аха аамҭақәа анцо ианалага, нас, ишахәҭоу еиԥш аҳәынҭқарра нас аус иаҳҭеит. Уажәы ҳара арбитраж суд аҟны иамоуп ҩ-уск абри амаругақәа аазгоз, Урыстәылантәи иахьырзаамгаз. Ҳара ҳтәылауаа роуп нас иалахәыз, аха Урыстәылантәи иааргон, ирзаамгеит, аԥарагьы рызмыргьежьит, иара ахаҭагьы ирзаамгеит. Арбитраж суд ирыдырҵеит абри аиқәышаҳаҭра етапла-етапла аԥара дыргьежьырц. Аха уигьы аныдмыргьежь, уажәы нас судоисполнитель ҳәа иоуп анагӡацәа. Урҭ рахь ирырҭеит, урҭ шьҭа, ԥсыхәала уҳәозар, мчыла ирымырхуеит, ма даҽа, нас ихәҭоу усқәак, уқәак ирыларгозар акәхап. Абас ицоит, нас уи ԥсыхәа змам аҟан ҳара, ари ҳапроект иалахәу ҳареи, нас аиқәышаҳаҭра ҳаманы ҳагӡоит, нас зехьынџьарагьы инапы, аха акызаҵәык иманшәалан иҟоу, абри апроект иалахәу аус ахьиуа, нас шықәсқәак раԥхьа ишыҟаз еиԥш, иара ихкаараҿ, иуҭраҿ аус ахьиуа азыҳәан ауалафахәы иаҳҭаӡом. Иара абри амаругақәа иаҳҭаз иџьабаала иҭеиҳауеит, аанда ҟаиҵоит, ма бетонк еиқәҵаны хыбрак ианиргылалак, иџьабаа анадлак, нас ари аҵыхәанӡа инаигӡоит, избанзар иџьабаа ирӡыр иҭахӡам. Убри азыҳәан иаҳа алҵшәа амоуп. Нас 2014 шықәсанӡа абри апрограмма ицоз, жәдыруеит, ақыҭанхамҩа иатәыз инвестпрограммала усҟан аԥарагьы рацәаны иоужьуан, аҵәақәа реиҭаҳара, ашәы реиҭаҳара, 1400 гектар анеиҭаҳҳәоз, убысҟан абри дара иззыҳәан иҟаҳҵозгьы аус ахьыруаз ауалафахәы рырҭон. Уи дара, сара ишазгәасҭаз ала, иахьыбжьысызгьы хьаа рымкӡеит, напгьы адырымкылаӡеит, аҳәынҭқарра, нас, аԥара азоужьра инаҟәыҵ, нас, шьҭа рхы дара иацырҵар акәын, аҽаҩра роуа ианалага. Виза еффект аиуеит, нас уи иахьеиқәхаз ауп, иахьыбзиахаз, аха иахьыбжьырхаз рацәоуп. Убри аҟынтәи абиза аҭагылазаашьа ауп сынтәа иџьабаа анхаҩы инадибала, имаҷзаргьы, гектар бжак акәзаргьы, 30, 50, 100 шьапык акәзаргьы еиҭеиҳаз иџьабаа ирӡом, аҵыхәанӡа инаигӡоит. Еиҳарак иааизыкәшаны уҳәозар, нас ауаа џьабаа дырбалоит, иҟарҵоит. Ргәазҳәаны иҟарҵоит, избанзар, акультура ирыдаҳгало дара ирҭаху ауп. мчыла акгьы рыдаҳкылаӡом, дара иалырхуа акультура иаҳа ирзыманшәалоуп, инарыгӡоит, ахә амоуп ҳәагьы ирыԥхьаӡоит. Акыр шықәса ҵуеит ашьхымӡааӡара знапы алаку ҳреспубликаҿы аҵх анырыԥшлак аҭира апроблемақәа рацәаны ирызцәырҵуан. Аҭагылазаашьа аԥсахразы сынтәа иарбан шьаҿақәоу иҟаҵо? Урысшәала уҳәозар, больная тема, избанзар ашьхааӡаҩцәа дара рхатә џьабаала иаҿуп, нас ацхыраара ҳара ҳапроект иалахәгьы ыҟоуп, ашьхааӡаҩцәа, ҳара зыхә ҳараку амаругақәа рзааҳгеит, абри ашьха зҭатәоу аҭра злаҟарҵо, нас абри сотый ҳәа изышьҭоу, ашьхымӡа иҭадыргыло ацәа иалхны убри злаҟарҵо, уи изы Урыстәыла заказ ҟаҵаны иааргылон, Гәыԥ ақыҭаҟны ираҳҭеит, ашьхымӡа зааӡо. Аха ара иҟоу аҭагылазаашьа ҳара ҳнапала акәӡам зҽаԥсахыз, ибзиоу аганахь аҽаԥсахит, аха ҳара ҳабзоурала акәӡам, убри изы аҭагылазаашьа ҟалеит Урыстәыла, нас иҟоу аҭагылазаашьақәа ирхырҟьаны, нас аҵх дара ашьхымӡаацәа Урыстәыла ирымоуп, Алтай, Башкириа, егьи зегьы, аха зегь дроуп, имаҷхазар акәхап, иаҳа иоуит спрос. Аҵх зҭиуаз иаҳа ирзымариахеит Урыстәыла аҭыганы аҭира азыҳәан, сынтәа нас ашьхымӡа змаз сынтәагьы ҵыԥхгьы рпродукциа рҭихьеит. Абыржәы уашьҭаларгьы аҵх узыԥшааӡом, нас ирҭахыз ахә ала ирҭиит, аха зегь дроуп, уи нагӡоуп ҳәа иԥхьаӡаӡам. 2015 шықәса азыҳәан идыргылеит азауад Кындыӷ ақыҭаҟны, макьана иара ахырхарҭала ус мшкгьы амуӡац. Убысҟан апроблемақәа анаҟаз, ацха зааӡоз, ашьхымӡа зааӡози дареи аҳәынҭқарра иоунажьыз аԥара убри ацха аахәан, иара азауад аҟны ишгылаз абжак убри бжьырхит. Уажәы иҟоуп, нас, Ҭырқәтәылантәи ашьҭаҵааҩцәа азауад ҳара арендала иҳашәҭар, азауад аус аҳаруеит, ауаа рыцха аахәартә еиԥш иҟаҳҵоит ҳәа. Убырҭи ҳареи абжьы аицәажәара цоит, аха иара егьырҭ уаанӡа иҟази дареи ауал иақәу зегьы еилыргатәуп, нас уи анаҩсан иҟалозар акәхап, аха зегь дроуп, ацха ҭиуп, ацха азауад дахь имнагамӡакәа, нас аахәаҩцәа иаазхәоз дара анхаҩцәа рҟны иаархәан, нас ицеит. Насгьы ара иҳәатәуп, ҩышықәса раԥхьа ашьха ачымазара аҟан ирацәаҩуп зышьхымӡақәа, зышьхақәа кьаҭаз ишырҳәо, нас ирцәыӡыз. Убригьы ашьақәыргылара ҳаҿуп, хәҩык раҟара ашьха зааӡо ҳара ҳҟны иҳадҵаалеит, абри апроект иалаҳархәит, ашьхымӡақәа аархәартә еиԥш аҭагылазаашьа урҭ ираҳҭеит. Уажәшьҭа ак шаҭнуҵо рбан, даргьы ҳахь уиаҟара иааиӡом, иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Аха, хымԥада, азауад аусура атәуп. Алабораториаҿы агәаҭарақәа ишԥархысуеи ацха? Ацха алабораториа убри иара иазкны алабораториа Москва ақалақь алабораториа ҳацхраан, ҳара нас иаҳзоурыжьыз аԥарала 5 миллионк инеиҳаны иаԥсоуп, амаругақәа ааҳгеит алабораториа азыҳәан. Убри алабораториа уажәшьҭа иаҭахуп, аспециалистцәагьы аҵара дҳарҵеит, нас шаҟаҩ иаҭахыз, абри онлайн арежим ала, нас дара Урыстәылантәи. Уи зегь ззыҟарҵо дара ишахәҭоу лабораториа шьақәыргылар, нас Урыстәылантәи аккредитациа ҟарҵоит, азин арҭоит убри иҟанаҵо анализқәа Урыстәыла ирыдыркылартә еиԥш. Убри азыҳәан уажәшьҭа инхаз абра реактивқәа аҭахуп, есымша ԥынгылак ауп ихҭнуҵар ауама, аха иҟоуп абри аҩыза ареактивқәа алабораториа аҟны иаҭаху Урыстәыла алгара азин аҟаӡам. Нас уи зақәҵарақәоуп, нас ахимиа иатәу даҽа маҭәақәарқәак. Убырҭ Урыстәылатәи ахәаахәҭыртә хаҭарнак иҟоу убырҭ рыцхыраарала партиак ааҳгахьеит, ианхақәазгьы ааргараны иҟоуп. Маҷк иуадаҩхеит убри азҵаара, абри ахыгара азыҳәан уи алабораториа урҭ аҟамкәа аус ауӡом. Агьырахь убри анаҟалалак, нас Урыстәыла иҟоуп абри аҩыза анаплакы, Россельхознадзор, убырҭ рхаҭарнак даауеит, игәаҭан, нас азин арҭоит убри алабораториа Урыстәыла иҟанаҵо рыдыркылартә еиԥш. Усҟан ацхагьы, изакәызаалакгьы, ашәыр иалху ақалмышьума, Урыстәыла ирго зегьы убри алабораториа иҟанаҵо анализ ала аҳәаа хыганы иргалартә еиԥш ҭагылазаашьа ҟалоит. Уажәы азыҳәан макьана иара ацхоума, изакәызаалакгьы Урыстәыла ицаны, ирыманы ицаны, образец ҳасабала, убра алабораториа анализ ҟаҵаны, нас ирыманы иааны қьаад, уигьы срок амоуп, мышкы, ҩымш, хәымш еиҳаны срок арҭаӡом, ирлас иахыргалароуп, уи аҭагылазаашьа ауп. Ацәа аус адуларазы амаруга рыҭан анхаҩцәа, уи рус абанӡарманшәалеи? Миллионк еиҳаны иаԥсоуп аҩыза, нас, амаруга, Аԥсны иазхартә еиԥш иҟоуп, аус ауеит, иахьа иааҟәымҵӡакәа ашьха зааӡо, дара рцәа рыманы инеиуеит, нас иахәҭоу ахә шәаны убарҭ изаҳҭаз еиҟаҵаны ирырҭоит, нас шьхымӡа иҭадыргыло ашьха рҭра. Уи нас аус ауеит, уи ак бзиан маншәалоуп ауаа рзыҳәан. Убри зегьы Урыстәыла иҟаҵаны иааргон. Иара ма иҟаҵаз ааргон, ма рцәа рыман ицаны ихыган, уа иҟаҵаны нас иааргон. Уи дара ара иҳаԥшьырган, дара идырманшәалеит. Қәыԥ ақыҭаҟны игылоуп. Араса шаҟа нызқь тонна сынтәа ирыҟәшәеи ҳанхаҩцәа, шықәсқәак раԥхьа зынӡа еизыргаӡомызт, ахаҭабзиара лаҟәын азыҳәан, сынтәа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, уи зыбзоуроу имҩаԥыжәгоз ахәышәтәрақәа роума, мамзаргьы иара ахаҭа аԥсабара акәу? Ну, зегь раԥхьа иргыланы, ақыҭанхамҩа алҵшәа аԥсабара аҟынтәи ауп изызго. Аԥсабара иамоу акатаклизмқәа, ачымазарагьы зегьы, нас уи ауаҩы ԥсыхәа ахьынӡамоу дацхраауеит, аха зегь дароуп, иадҳәало рацәоуп, аха арасатәгьы зегь шоу еиԥш, нас ақыҭанхамҩа атәы еиԥш иҟоуп ашықәс аҽаҩра анбзиоу, ианбзиами, ачымазара иҟа-иҟамзаргьы ус иҟоуп. Сынтәатәигьы ҵыԥхгьы аҽаҩра цәгьаӡамызт, аха иара убри анаҩсангьы араса иаҳараӡак нас Урыстәылоуп иахьырго, убрагь ахә ианмаҷу, ианҳаку, аџьармыкьа нас иаӡбоит, егьа ауҵаргьы, егьа хаҭабзиара бзиазаргьы, аџьармыкьа ахә анамам, усҟан араса нас ауаа аҭира рцәыцәгьоуп. 2021 шықәса азыҳәан 12 нызқь ракәын еизыргахьаз, 22 рзыҳәан 10 нызқь роуп еизыргаз. Уажәы 21 шықәса аасҭа имаҷуп сынтәагьы ҵыԥхгьы, аха 10 500 тонна араса сынтәа еизыргеит, убри аҟынтәи абжоуп иахыргахьоу, ирҭихьоу. Уи нас ахә иаҳа иахьмаҷу азыҳәан ауаа инкыланы ирымоуп. Уи адагь ҳара ара Аԥсны араса аус адулара азыҳәан азауадқәа аус зуа ыҟоуп, ҳара аҳәынҭқарра ҳазцхырааны иҟаҳҵаз Тҟәарчал араион иҟоуп, уи иаархәоит ауаа рҿы араса, абыржәгьы аахәара иаҿуп, ирыдыркылоит, нас аус адырулоит, идрыцқьоит, иԥырҽуеит, ирхыԥсаҟьоит, ишахәҭоу абри аҭира азыҳәан убри атовар аҟынӡа инаргоит. Убыс ҩба-хԥа наплакы хатәқәагьы ыҟоуп, нас Гал араион, убырҭ аҟны ишьҭоуп араса рацәаны иаархәаз ауаа рҟынтәи. Аха макьана ахә Урыстәыла иахьамам азыҳәан, маҷк инкыланы ирымоуп, нас уи араса ибжьысӡом, шықәсык инеиҳангьы ачҳауеит. Араса чмазахартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳамҵеит, араса ачымазарадагьы иара иаҭахуп анапы адкылара. Зегь раԥхьа иргыланы еилыхлатәуп, нас аҵа рыцқьалатәуп. Ачымазарагьы ҳаскьын аҟынтәи, ҳаскьын анҩеилак, араса ианаҵалак, ачымазарагьы иаҳа ирацәахоит. Убри аҟынтәи џьабаа дызбалаз, иара араса напы адызкылаз, изрыцқьаз, еилызхыз, ҳара ираҳҭаз, ишаны ираҳҭаз ахәшә изҭахыз, имаашьакәа иақәызҭәаз зегьы рҽаҩра бзиахеит. Уажәы убри изы иҟоуп аҭагылазаашьа қыҭак аҟан, аӡәы агәылара аҟны аӡәы иҟны араса даара ибзиоуп, егьи иҟны араса ибжьысит, ихәаԥсеит. Уи ачымазара аҟазгьы уа иааигәоуп, ҩыџьаргьы ҟалон, аха анапы адызкылаз иҟны ибзиеит, изыхәшәтәыз иҟны ибзиахеит. Абас ауп нас ишыҟоу арасатәы аҭагылазаашьа, ицәгьаӡам, ауаа ргәы кнажьыртә иҟаӡам. Изҭаху, џьабаа дызбало, иара абра ҳа ҳҟынгьы нас абжәраанӡа исҳәоз аиҭаҳатәқәа згаз араса ыҟоуп, Чандлер ҳәа асорт ыҟоуп, зыҳаракыра маҷу, зыхәшәара иаҳа имариоу, абарҭ ҩызцәа расақәа маҷк нас иаҳа напы адыркылоит, убри аҟынтәи иаҳа ирзыманшәалахеит. Арасеи цитруси нас иалукааша акультурақәоуп уажәы сынтәа, сынтәа акәӡам, иахьатәи аамҭа Аԥсны. Уи нас уа ахәырма ыҟоуп, ахәырмагь ҵыԥх аасҭа иаҳа ирацәаны ихыргахьеит, сынтәа аҳәаа убригьы нас иоуит, спрос мҳәо иоуит, ҭоуҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Нас абас иҟоуп араса азыҳәан 20 000 гектар араса аҵаҟа иҟоуп. Убри 5 миллионки 800 000 шьапы араса ҳәа иԥхьаӡоуп Аԥсны иаадырхуа. Уи Гал мацара 4 миллионк аҟынӡа шьапы араса ауп. Аҽаҩра атема иацаҳҵап, ацитрустә шәырқәа сынтәа имаҷуп, аха рхаҭабзиара ҳаракуп. Шаҟа нызқь тонна ҳазыԥшуи сынтәа Аԥсны, насгьы аҳәаа ахгараҿы аԥынгыла ҳәа акыр ыҟоума, кьылак шаҟа ҳәа иахыргои? Ацитрус еиҳарак изызку амандариноуп, сынтәа ицахьеит, иахьатәи амш азыҳәан 13 000 инацны ицахьеит аҳәаа иахыган. Нас уи еизганы ихыргаз ауп, ҵыԥх иаҟан 12 000 уажәтәи аамҭа азыҳәан. Но ҵыԥх аҽаҩра бзиа ҳәа иԥхьаӡан, аха абыржәраанӡа изысҳәоз, оборот аиоуит заа иҟало амандаринақәа, убри азыҳәан заа иахьалагаз азыҳәан абас иаҳа ацифра иаҳа еиӷьхеит. Амандарина ахә бзиоуп сынтәа, избанзар Урыстәыла иаларгалоит амандарина аџьармыкьа аҟан, Марокко аҳәынҭқарра, нас Ҭырқәтәыла, Грециа, Шьамтәыла, абас ишцоқәа, аха зегь раасҭа убарҭ аҳәынҭқаррақәа аҟан, уажәы аинформациа злаҳауала, нас, интернет аҟан зегь ыҟоуп, 30% рыла аҽаҩра маҷхеит. Абри Ҭырқәтәыла еиҳараӡак уажәы Урыстәыла иҟоу Китай ауп, Китай ацитрусқәа рзыҳәан. Ҳара ҳпродукциа иҟаҳҵо 30 000 тонна ҳәа иҳаԥхьаӡеит сынтәа иахьмаҷу азыҳәан. Зегь раасҭа ианбзиаз ашықәса, ҩышықәса раԥхьа 58 нызқь тонна ҳәаа иахыган Аԥснынтәи ицеит Урыстәылаҟа. Аха убригьы акагьы аанагаӡом Урыстәыла аџьармыкьа азыҳәан, ҳара ҳпродукциа иҳамоу Урыстәыла иазгәарҭаӡом, аџьармыкьа рҭәуеит, ма даҽакала. Аха иара ахаҭабзиара иахьынӡабзиоу азыҳәан иашьҭоуп, ауаа ирҭахуп абри Аԥснынтәи инеиуа апродукциа. Аҳәааҿы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аиԥыларақәа рыман ҳазалхратә хаҭарнакцәеи аиҳабыреи Урыстәылеи дара рыбжьара, иара аҳәаа зыхьчогьы даргьы абри аҳәааҿы аҭагылазаашьа азыҟарҵартә еиԥш, иара ахатә амҩақәа, амашьына дуқәа, амҩаԥгагақәа амандарина злахырго, убырҭ дара абра еизганы партиа-партиала рышәҟәқәа рыла еиқәыршәаны дара рхаҭарнактә Урыстәылантәи ари аан игәаҭан, абас ирышьҭуеит. Аԥара, нас, ахә бзиоуп, 50, 60 мааҭ еиҵаны ирҭиӡом анхацәа. Насгьы иара ахаҭа излабзиахаз ашьапы иаҳа имаҷны ианаҿала, ахаҭабзиара иаҳа еиӷьхеит, нас иаҳа иҟәазуп, иаҳа ичмазаҩӡам, ахәшәгьы аларгалеит, уигьы, нас, ара ҽхәабӷьыц акәым, аха иара ҳара абри ҳапрограмма аҟны есышықәса 10 миллионк азоужьуп аҳәынҭқар аҟынтәи ахәшәқәа раахәара, нас, аҵиаақәа рыхәшәтәра азыҳәан. Абыржәгьы ҳара аҵәахырҭа аҟны иаҳзышьҭоуп, иакәым чмазарак цәырҵыр, излаҳхәшәтәуа, иалаҳгыло аԥхьаӡа ҳәа. Абри ахырҟьаны, нас, иаҳа еиӷьхеит ахаҭабзиара амандарина, нас, ауаа абри ишысҳәоз еиԥш, арасаҟан амандарина аҟынгьы убас иоуп, маҷк напы адызкылаз зегьы рмандарина бзиоуп, иара ахаҭабзиарагь бзиоуп, аҽаҩрагьы цәгьаӡам. Убырҭ ахыргартә еиԥш макьана ԥагыла ҟамлаӡац, абжәы иахьазыҳәан 13 000 тонна ахьиргахьоу аҳәааҿ ирымаӡам, нас амандарина ари иара ашәахтәқәа аҳәынҭқарра иахьалырго ҳазалхра ашәахтәқәа рацәаны иаҟаӡам, иаԥыргоуп аҳәынҭқар ахь, абиуџьет акагьы алалаӡом. Аха иара иахәҭоу ашәахтәқәа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара иданагӡоит 7-8 мааҭ. Аха иҟоуп убри изы аҭагылазаашьа Урыстәыла абри НДС ҳәа изышьҭоу 10 процентк абри ахә аҟынтә ирышьҭоит. Ҳара 24 мааҭ ҳәа азгәаҳҭеит, аха Урыстәыла аџьармыкьа иахәаԥшын, нас, иара 28 мааҭ аҟынтә иргоит абри 10 процент, уи хԥеи бжаки, 3 мааҭки 80 капеик, абри мацара иҟанаҵоит. Убри аҟынтәи анхаҩы уи уа аҳәынҭқарраҿы акгьы ишәаӡом, иара аҳәааҿгьы ишәаӡом, иаазхәо. Абри ахәаахәҭыҩцәа убырҭ инырго, 10, 11, 12 мааҭ аҟынӡа ахыргоит, абра, нас, абри аидарақәа еидызгало, изырманшәало, ахәаахәҭра иалахәу юридически изакәанны иҟоу. Убырҭ шәҟәыла еиқәдыршәоит, ихәҭақәа, уи, нас, ауаҩы иара ихаҭа иман дәықәлар, маҷк ицәыуадаҩхоит, избанзар, аидара наган аҳәааҿ иргылан, дахысын, наҟ дцаны, аквота иазоужьу, акарантин аганахьала, иара Урыстәыла, иара иаҭахқәоу асанитартә қьаадқәа, абарҭ зегьы-зегьы аҟаҵара маҷк ицәыуадаҩхоит. Убри аҟынтәи еизганы илогьы рзыманшәалоуп даргьы, иаҳа ихыганы иргоит. Ну, ус иҟоуп, уажә макьана ԥынгыла ҳәагьы ҳамбац, нас, иара амандарина аазхәогьы ыҟоуп, ахәгьы бзиоуп, иара уажәы уашьҭаларгьы узыԥшааӡом, амандарина иара машьына дук иақәсҵап изгәаԥ ҳәа зегьы. Ари анаплакқәа иҟоу аҳәынҭқар иатәқәаз арендала иаҟақәоу, Гәылрыԥшь араион, Гал араион ҩба-хԥа, Тҟәарчал иаҟақәоу, урҭ дара иаазхәо дара ирымоуп. Уи ацхыраауаанӡагьы ирыҭахьазар акәхын, иааҭаргыло зегьы ҭыԥк ахь иргоит Урыстәылаҟа, уа еиқәышаҳаҭра рымоуп. Иҟоуп уҩыза анаплакқәа, уажәы асовхоз, ыҟоуп анаплакы Тҟәарчал араион, уа наплакы аҟан дыҟоуп инвестор Бигәаа. Убри асовхоз арендала илгеит, анаҩсангьы аиҭаҳара даҿуп, напы адылкылоит, иҵегь иацырҵоит ашьапқәа, уи дара рхатә џьабаала, аус адулара азыҳәангьы, практически амандарина иҿырхуа зегьы-зегьы лгоит. Иара ибааԥсугьы даҽа ахә ақәуп, уигьы аус адылулоит, даҽакала иҟалҵоит. Ну, убыс азнеира иашоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, убри шыҟарҵо еиԥш, убри анаплакы. Уа акагьы нхаӡом, икарыжьу ҳәагьы ыҟаӡам. Ацәа инаркны зегьы-зегьы акака алырхуеит, нас, амасла алоуп, ахәша алоуп, убри аҟынтәи, убри изы аҭагылазаашьа анаплакы ҳара уажәы аус здаҳуло макьана иаҟаӡам. Ҳара абри ҳапроектқәа ирылахәу иҟоуп анаплакқәа, амандарина ус адызуло, абри аџьемқәа ҟарҵоит, ақалмышьқәа алыхын, егьин иҟарҵо абра, нас, ацәыргақәҵақәа аан иааргоит, аха уи маҷӡоуп. Уи иаӡбаӡом ари аус, абри амандарина иҭаргало ибзиамкәа иаанхо, абри астандарт иақәымшәо агара азыҳәан. Уи иҭахуп анаплак ду. Абра Аԥсны макьана ацәажәароуп ицо, макьана ақьаад еиқәыршәара, Урыстәылантәи инвестор дыҟоуп изыргыларц зҭаху, абри аганахьала. Уи ҟалар, нас уи зегьы аӡбоит. Макьана ҳалацәажәаратә еиԥш иҟаӡам. Акамшьи акразы аквота шьақәыргылоуп, 27 000 тонна. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, асезон бзиа шәазыԥшума? Ишдыру еиԥш, ҵыԥх аԥсыӡ ыҟаӡамызт, уи Очамчыра араион абиуџьет акырӡа ианыԥшит. Насгьы азауадқәа зықәныҟәалар акәу иарбан ԥҟарақәоу? Уи есышықәса абри аԥсыӡ акамшьи акра асезон анааиуа, аминистрцәа реилазаара ирыдыркылоит уҩыза ақәҵарақәа. Уа хықәҵарак ыҟоуп, акы, обиомла шаҟа ркыра азин ыҟоу, аҩбатәи иарбан ԥҟарақәа изықәныҟәо, ахԥатәи шаҟа аԥара ақәнаго ашәара абиуџьет ахь. Убарҭ ақәҵарақәа уажәааигәа аминистрцәа реилазаараан иҳадаҳкылеит. Уи иаанагоит, сынтәа аекологцәеи излаҳарҳәо ала, асезон бзиахоит, Камшьиа Ҭырқәтәыла акра иаҿуп, сынтәа арахь аара иалагахьеит, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы ара ҳбригадақәа акра иалагахьеит. Азауадқәа 10 ыҟоуп. Ҳара убри изы ақәҵара ҳамоуп, абри азауадқәа змоу рыда даҽаӡәы аквота иаҳҭаӡом, избанзар, нас аԥсыӡ иркуа, уа ма инрыжьуа, ма даҽаџьара ирго аҟынтә иҟамларц азыҳәан, абри ахылаԥшра аиурц азыҳәан, азауад ахь иааганы аус адыруларц азыҳәан. 27 000 тонна ҳара азин злаҳарҭаз аекологцәа убри аҟынтәи ираҳҭеит уажәы азин акра азауадқәа. Аха уи иара убыс иҟоуп, есышықәса 27 000 кны иҵегь аԥсыӡ ҟало иалагар, нас аекологцәа рахь еиҭах аԥхьара ҟаҳҵоит, урҭ иҭеиҭҵааны иҵегь ацырҵара ауеит, избанзар, бабар, шьҭа хышықәса ҵуеит, азауадқәа ибзианы аус рзымуижьҭеи, ҵыԥх ахалашәыҳәагьы рмоуӡеит, аус руит, иара ироуз 6000 тонна аҟынӡа ада уаҳа рзымгӡеит, араионгьы ианыԥшит, шәызгәашәҭаз ала, избанзар, быжь зауадк Очамчыра араион ауп иахьыҟоу, убарҭ ироуа ахалашәы иршәу аҳазақәа рнапы абиуџьет шышьақәгылоу. Убри аҟынтәи сынтәа аԥҟарақәа иазгәаҳҭо, уи иара есышықәса иазгәарҭон, аӷбақәа шаҟа хкы, шаҟа цыра аӷбақәа азин рымоу акра, иарбан зауаду шаҟа хкы, шаҟа цыра, нас иныҟәырго амаругақәа, ари амшын аҵаз изларку акәымкәа, акаҭақәа рыла азин злаҟоу ала, и нас шаҟа агаҿа иазааигәахо. Ирымоуп убри изы аԥҟарақәа, аӡышьҭрақәа, аӡы иахьалало ааигәара азин рымаӡам аԥсыӡ акра, иара убра аанкыларагьы, нас агаҿа азааигәахара. Нас ирку аԥсыӡ азауад ааинаган, анаҩс амшын ахь ицароуп, абрахь ирклароуп. Убри изы аԥҟарақәа ирықәныҟәо ҟалартә еиԥш, аекологцәа ирыдуп, аҳәаахьчацәа ирыдуп, нас иазгәаҭоуп шаҟа ӷба азин ыҟоу, ирацәамхарц азыҳәан. Абарҭ ҩыза аԥҟарақәа ауп, асезон бзиоуп ҳәа азыԥхьаӡоуп, акра иалагахьеит, абиуџьет иаларгалахьеит, уажә макьана ҿыц ишалагаз ала, 10 миллионки бжа аҟынӡа аԥара. Абарҭ аԥсыӡ азин роурц азыҳәан абиуџьет иаларгалахьеит. Акамшьиа рацәаны иркуеит Аԥсны, аха аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы уарла-шәарла иуԥылаӡом, убри зыхҟьои, насгьы аҭагылазаашьа арҽеиразы шьаҿақәа ҟаҵома? Ааи, ари акамшьиа, нас ара ари азауадқәа иалырхуа аԥсыӡ афатә акәӡам, дара аԥсыӡ рзыҳәан афатә злырхуа ахәшеи ашылеи ауп. Аха иара акамшьиа ахаҭа иҟоуп, ас-адагьы иҵегьы нас иаҳа атовар змоу, уи нас ауаа афатә аҟны рхы иадырхәоит. Ҳара ҳџьармыкьа аан есымшагьы нас иҟоуп ҩыза зҵаара абриаҟара аӷбақәа амшын ааныркуа ҳџьармыкьа аан заҟами ҳәа. Абарҭ азауадқәа изкуа аӷбақәа, урҭ рзыҳәан ипроблемаӡам, хәыда-ԥсада 10 тонна, 15 тонна аԥсыӡ азауад аан инеиуа изго роур ирырҭартә аџьармыкьа еиԥш иахьазыҳәан. Абарҭ реимадара азыҳәан иацы исыман аицәажәара абри аԥсыӡ зауад аџьармыкьа аан иҟоу, ҳара Аҟәа иҟоу, убри ауп иҳараку нас аԥсыӡ зауад, аԥсыӡ магазин, ахәаахәҭырҭа. Абарҭи сареи уҩыза аҭагылазаашьа ҳарҭозар рҳәеит, мчыбжьык ҩынтә-хынтә ҳцаны абра Аҟәа азауад аҟан иааҳгалоит рҳәеит. Уажәы еибаҳардырит абжьы аԥсыӡкра иалагара азауад аҟан. Абарҭ амшқәа рзыҳәан аџьармыкьа аҟан инаргароуп ахә маҷӡаны. Абри дара хәыда-ԥсада ирырҭоит азауадқәа, егьи дара нас ахалашәык роурц азыҳәан инацҵаны ахә марианы ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵартә еиԥш абас ҳаицәажәеит. Ирзеиҿкаар дара амагазин, дара абри ахәаахәҭра знапы алаку аԥсыӡ ирҭахызар, иҟаларц азыҳәан. Уи азауадқәа проблема рымаӡам. Беслан Циба-иԥа, 2024-тәи ашықәс азы иарбан планқәоу ишәымоу? 2024 шықәса азыҳәан ҳара абиуџьет анышьақәҳаргылоз 100 миллионк акәӡам, 150 миллион аҳарбеит. Апарламент аҟны уажә макьана ирыдыркыларан иҟоуп абиуџьет, актәи аԥхьара аҟын мап ацәырымкӡеит, ҳара ҳапрограмма уажәы ишьақәыргыланы иҟалар, адгылара иоуеит. Даҽа зҵаарас иҟоу уи ақыҭанхамҩа азакәан сынтәа ирыдыркылеит, нас ишыжәдыруа еиԥш, уаҵәҟьа иарбоуп абри абиуџьет, аҳәынҭқарра абиуџьет, ҳхатәы абиуџьет, нас Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара алхын ҳара ҳбиуџьет аҟынтәи 5 процентк ақыҭанхамҩа иарбазааит ҳәа рбоит. Аха уи макьана ҳара аус ҳзыруам, избанзар 5 процентк уи иҟанаҵоит 500-600 миллион, уи изы аԥара абиуџьет аҟан иԥшааны, даҽа хырхарҭақәак нкылан, социалтә программақәа нкылан, уалафахәқәа нкылан иаҳзаҟаҵом азыҳәан, макьана абри 50 миллион иацҳҵаз абри иақәшаҳаҭханы иҟаҳҵоит. Убри 150 миллион ҟалар, нас маҷк еиҳахоит ҳапроектқәа. Аӡәы ипроект миллионк еиҳамкәа иҟаҳҵозгьы, 1 200 000 аҟынӡа инаҳгар ауеит, уи иҵегь ацхыраара ҟаҳҵар ауеит, аха ахырхарҭақәас иҟақәаз роуп иҟало, нас ақыҭанхамҩа аҵиаақәа рааӡара, техникала имаҷу атехникақәа рыла анхацәа рыцхраара иахьырҭаху, анаҩсан, нас аԥсыӡ ааӡара, арахә ааӡара маҷк иаҳа апроектқәа ҳармаҷуеит, егьирахь иаҳҭахуп анаплакқәа, абри ақыҭанхамҩа аалыҵ анапы аус адызуло. Абарҭ рнапқәа ибзианы аус руеит, ацех бзиақәа ҟарҵеит, ҭаацәала, ҩба-хԥа ҭаацәа, нас ирымоу апродукциа ибзианы ицоит азыҳәан, абри хәыҷык ахырхарҭа ҳҭоит иаҳа, приоритет ҳасабала. Беслан Циба-иԥа, иҭабуп аиҿцәажәаразы аамҭа ахьышәыԥшааз, абзиараз. Иҭабуп, ақыҭанхамҩа абас хаҭала шәахьызнеиуа, нас алҵшәа иоуеит, иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеилааит, ашықәс ҿыц ҳазҭало шәыдаҳныҳәалоит, анхацәа ирыдаҳныҳәалоит зегьы.